Ne lason di lason pakak et ani lason kak tip lo di asang ti. So hello everyone, kardom lapen welcome back to my another vlog. So pini vlogs abangke nangtum theklong pon iklo mati di. Pini color keviji jo recho ta do. So pini he mira tap along color bi ponji pulo. With recho pen, lapen Ruptalin pen, Sartalin do. Arisina do, latum ta nang help dunpo nephan. Tap a color, atap pedi lapu line nangbidunpo. Anvet un-e dei mati di, lasi cherap cherap angpo. Di recho. Oh, anvet ke un-e ve. Anvet ke un-e ke, lasi cherap cherap angpo di. Apor e apo. Apor e nopo, lasi non abangke cherap cherap pon non latum ane chola. Ne bang vit bompo pulo. So, nanglitum ta nanglang dunnon, video abang ta daksi start ponpo. Let's go. So pini abangke arnisi kevan a-color hedi, pini abang akam kori bo pulo jo. So recho ta do dai jo. Si color viji pu la kelok color pen ker color. Tap color hu lahai li jo. Pu ta do, la plastic atum ke vetve. La pilo ko? Brush di. Plastic atum ke vetve di jo lason. Cement atum abang ta arong ke ke-er vetpo, la ke kelok vetpo. First aphrang ke la kelok do, la ke-ik do, la ke-er mati. So non abangke only red color and white color ding. Lahai to white lo ma. La ke black color mati ko. Black, अभी तो white color दे देंगे हम सब भी। ये इतना टाइट है, ये देखो, बहुत टाइट है। One and day. इधर भी ऐसा करो। Lasi mena taban bai puna nangbi ano. Pati te bo ori de, no te mo color bi sung krung ko. Adho ke color ker do erlang. Ke ho lahai ta le, ho la mirgol do to anta la. Biji pu. Tight pilo, ke he puta on-e dali. Chu dena. Tight pilo, pe. Muntu है यार। ये क्या कलर होगा, तुम बताओ। White. So non abangke la pahai tap lo jo color vit ponji pu. A color ke vir pame melang hedi, bonsita arsi ding ulo amat lang pen cham eta ter klo ason lo. Lasi non abangke ladaksi color vit ponpo pulo. Akelok pen ake-er. Hai atap abangke vit velo lahai abangke. Mo ahin dolong te vit pahai lahai plastic mati. Ata plastic. Non keviji jo la pahai le jo. Lahai color kak-er lo jo. Lasi non lahai ta vitpo pulo. La ta color kak lo. Ata lo. Hu pu ta dolang di arlo ta. So, non abang lapu nathu pen vit paphrang lang pulo. Tali la, aduk ven bom ma de. Na aduk ven tang-et te. Lang nang nilo, Risina. Lang pen kalilo. Seven, pu ven apon ne color ang vidun bom pon ke de. Ne lason hedi lason pakak et ani lason kak kip long tidi asang ti. Do prot lo pulote lake color chibon bidet pu. Si pu ven phrui phrui nangpo hedi. Lahai ke hako ko. So angkur ante kachiru lo. Anke non Talin pen Tina abangke la ven bomlo, ne abang non color vitpo. So, ne vitpo oi de. Ante chu nang vidun nang ne pu kroikre lo tha. Hai vidun ni tha. लग जाएगा, लग जाएगा। तुम्हारे मम्मी गुस्सा करेगा। ये अच्छी पड़ी। हाँ। ये अच्छी देखो। यहाँ पे देख लेगा ना, मोबाइल पे देख लेगा। ये YouTube channel नहीं देखता। देखेगा बाद में। वो नहीं देखता। मैं कह दूंगी, यहाँ पे देखता है। दिमाग बना ही होगा। थोकाई रे, आस्ते से लगाओ। So non color vit pangcheng lo jo. De, nang ri nang kloi de. ज़्यादा ज़्यादा नहीं लगाना है, थोड़ा थोड़ा। La cement atta atum abang ho, la no la plastic atum abang ko arlo jok ya jan. Ute. Ke de unte. हाँ? क्या हुआ? वही दे दो। तेरा पेन डर्टी होगा। Lapen laso tub a-color kevit ke hedi aphrang pirbi kedo vitchotlo, mane 4 bosor bak dolo bon hedi. Anparke vitvepinlo, pirbi kedam ta non 1 year kechok thutlo jo. So non abang ako nonsi color abang vitpon thupo pulo. Nangketang wala nangti nong chera mo lo da. Ne. Han kelep lahai he. अच्छा लगा ना? हाँ। Tali nangmesen lo di. Atha hoi son lo si laso lang aku dung chot la. Ui. इसको ना ऐसा ज़्यादा डालो और इसको यहाँ पे ऐसा जोर जोर से लगाओ। सारे जगह पे लगना चाहिए, अगर नहीं लगेगा ना तो इसको अच्छा नहीं दिखेगा। ऐसा किनारों पे भी लगाओ ऐसा। तुम लगा सकोगी? हाँ। ये पकड़ो और लगाओ। इधर भी। यार, थोड़ा ऊपर बचा हुआ मैंने देखा तो। Sorry, dak katai la, dak katai la, dak la. Lago di. Lapen kaprek a-color vitponpedet hedi. Kaprek a-color ta do seta lake vitvedetlo, la ake-er pen akelok si kevan mati di, amatsi lasi vitponpo pulo. Aphrang ke ake-ik vit, seta non abang ke ake-ik abang vitponpelo pulo ya le di, hala pe sarpi color hedi, halason si kevit aphrang ke ake-er angbong ake-ik lapu arai ke akelok si vitpon hedi. So non abang ke akelok pen ake-er anchotlo. Lapen langmesen ma langnon dak mo comment box along nangthan-ik tha. Ke-er pen akelok kevitpon. White colour अच्छा लगता है या red colour? White. White अच्छा लगता है ना? हाँ। चलो लगाओ। Ai painter. Ai painter. Pi color le bina. Okay. Amo recho si adha nangvidun hoilo so. Non abang recho abang kijui damlo jo. Alom so chomiti osomar atum nang-ongdun ke. On nangne puta didi. Non sir, non sir ke jo. Akelok bani vit, ladak abang ke. Ho, ladak abang tu lahai akelok vit vit. Pan ke ta lo ketang ta. Avepin lang jo. Apor ke non 10 baji elo bonon ta. Labang ke tap ta design belek jo dihun. Aningkan dopiklo bo lahai tap ke ho. Lapen tomon arni kekhor apor lo mati di. So netum color kevit arni ta di ekdom tomon do-o lapen arni ta sodak. Amatsi arni ni arting ke kuarting lepo bo ma di nudeng chikupon chaklo. Lapen murha inghoi lahai ta use pon laplo. Ekeng harjak etiti mati di kangni he. Lapen adung arai ta ekdom thengpi arvo saidelo tomon dopik mati. Amatsi vitpon bomlo. Gorom ta la-an gorom setse tomon nangjapo mati di. So non abang ke ne akelok color abang vitpon bomlo jo. Chohol diu nang eh. Painter saidelo jo la. Ako na odu dele lo le, recho. तेरा हाथ में लग जाएगा। आनी को दो। Ba, duita yellow to. Lapen hapu hem arep thu abangsi kevit kapangcheng mati di, hapu abang ketang alo. Lapen lapu hem athengno thu ta 10-12 ta bak do hedi la cement atap. Lata vitpon bomlo. Lapen la angkur anke nangkapani adun onglo. Ne arbak bedelo sir dihun si karbaklo anke la color paviji pial hedi. So labang ke ladak tap along kali ne ke hala gari alongsi color kevidamji pialo labang ke nangkapani adun onglo. So non abang ke lapu laben pen kangting thulo jo mane kangting mane arni kangsamlo non abang ke hedi. Amatsi netum ta color vit abang ke iri alo tangte lang ketang ke. Lapen ekdom tomon do-o mati di, thengpi arvo dopik lasi ladak karkoi aphan lang karsi loklo la rot talen abang ke. Lapen osomar atum ta la lang karsi alongsi hedi kijuidun ekdom cycle ihum humlo anuttin isi lo. So hello everyone, non abang ke hedi color kevit abang ke tang pameme lang. Adha dolang lapen ako chadang song ta tap la cement atap lahai do mati di hala kagos phul lahai ke hedi. So Hadak dolang kevit nanglang, anke color abang ikdetlo ke-er abang ke hedi. So kelok abang ke dolang asapso non pas soita vit unlang hedi. Lapen ako pini abang ke ingting kulo lapu lapen hedi. So ako penapsi vit pon thupo pulo. Ekdom dhok eri along nangbon pekok pekak do hedi. Chetheklongledet titilo, koson pen koson ne roklok titile hedi. Amatsi non abang ke ingting kulo si ako penapsi pon thupo pulo. So ako penap le chetok thu-iklo nang ante dei.